So hello guys, agi te kiman jun sai ase, apni khan te bishi dangor thanks di ase. Aji moi kobole mon ja tu hoile, moikhan huni thaka kotha he ase, tu hoile bi etu kotha moikhan kitab yad te narakhi, bhabana te narakhi. Etu karne moi aji tohan te bi yad kuri dibo ki, moikhan kitia alag jaga te kitab puribole hobi, kam kuribole, hajira kuribole, ki kuribole hoile bi jai jabo etu time te ma baba ba ki koi, tai jun la adat ki ase? Kitia tui jai jabo etu time te gari te uthi kena bi tui la seat te bohi kena pray kuri na jabi de. Aru tui la saman khan bi bhal ba sai kena lui jabi de. Tui pauri jabo nohoile ba sathi khan logote, manu khan logote alag alag hoi jabo. Aru tate punchi kena bi Isor ke thanks di kena pray kuribi de. Aru tate thaka bi misi misa nathakibi. Manu logote misi misa kotha nokobi. Manu logote jhagara nokuribi, nisa pani nakhabi. Aru hodai rati pray kuri na ghumabi de, aru hodai Sunday church jabi de. Kiman bi bhal ase hunibole. Toile bi moikhan etu kotha kitab yad te narakhi. Galti ki ase? Kan duita thaka, ekta ke huni, ekta ke phelai di. Etu karne sathi khan, etu kotha tu na, yad te rakhibo lage. Kile, ek din tui baba hua piche te, tui ama hua piche te, etu kotha loi kena niju la bacha ke hikabole la time ahibo. Aru etu kotha tu na, hodai yad te rakhibi. So, thank you so much ita tak sai thaka karne. So, bhal lagise koile toh, sathi khan te bi share kuribi. Aru kobole mon jai ase, etu kotha toh kitia bi napauribi, yad te rakhibi koina ek din kam ahibo. So, once again, thank you so much. See you next video and bye.